Focos de auscultación cardiovasculares y respiratorios. Hola, muy buenas noches. Mi nombre es Angilex Jocelyn Cruz Benavides. Estudio en la Universidad Estatal de Milagro y estoy cursando la carrera de licenciatura en enfermería. El día de hoy les voy a hablar sobre los focos de auscultación cardiovasculares y pulmonares. Antes de todo debemos saber qué es la auscultación. La auscultación es un método que se utiliza para escuchar los sonidos del cuerpo durante el examen físico. Para aquello debemos necesitar un estetoscopio o fonendoscopio. Lo que vamos a ocultar son los órganos, vamos a ocultar el corazón y también los pulmones. El siguiente paso es el lavado de manos. Para el lavado de manos debemos mojar nuestras manos. Luego, coger el jabón líquido. Esto es la frotación vigorosa de las manos previamente enjabonadas, seguidas de un aclarado con abundante agua, con el fin de eliminar la suciedad, la materia orgánica, la flora transitoria y residente, y así evitar la transmisión de estos microorganismos de persona a persona. Una vez terminado el proceso de lavado de manos, procedemos a la colocación de nuestros guantes y a la auscultación del paciente. Los focos de auscultación sirven para escuchar los ruidos cardíacos del corazón del paciente. Existen 4 focos de auscultación: el aórtico, el pulmonar, el tricúspide y el mitral. Foco aórtico. El foco aórtico se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, borde derecho del esternón. El pulmonar. Este se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, borde izquierdo. El tricúspide se va a ubicar en el cuarto espacio intercostal izquierdo, al borde esternal izquierdo. El mitral en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda de referencia, se encuentra cerca del ápex del corazón. Auscultación respiratoria. Siempre se comienza a evaluar al paciente desde derecha hacia la izquierda. Realizar esta auscultación pulmonar nos ayudará a evaluar los sonidos normales o patológicos del paciente. Gracias por su atención. Espero que haya sido de agrado este video. No olviden de suscribirse y darle like